Коммуналлы хужалық тарифізім июлін бірремжін жейісіне, анжақ вуниге парацентран ытламар теші чиновниксем. Шинзем вара шүртере бұқсадыраган хүшпір компания ытлашы түлетернене балырдашы. Коммуналлы бұлышу тарифізім тада хүсмелей. Хақсыне сакуна бұсайустеріне бұлзан терісмарлық па мінле керешмелі. Күн бірге Алексей Иванов сюжетінде. Пурнмалы шүртербе коммуналлы хужалық ұйдыве күндрангун жевичлензе бұрайд. Шапла жерплетме бұлад үнді лару дырвадиш керзен. Хаксем юсек бұрайше, шинзен шалве вара пір жайрадырайд. Кжалхи январден августу үхичен, чываш ендре шүртербе басшалық инспекцине пинде ұтчер жинши ғав жирна. Пелікшер ұтмыл бірдеслихре коммуналлы хужалық пулыжыве кирлі бектив штермен. Вондығыр компания административлы майва ергене босныжын яваптытарна. Прокурорзем коммуналлы хужалық ұйдывне пызык тимлі хуйраще. Час-часа халық падер бұлашы. Статистика дырық шинзем жүртере бұқса драган компанизене шегелебекі зықланзақ тұрашы. Анжақ чилай жүхне сакуна білмейні еварлық күрет. Рашей правительстве нижыны өбекелі жүллен тариф 7 иртні жүлге декабру үхінжен 12 процентран итла үсмелі мар. Анжақ чүллев ғучезем дырық өрежив ғаге палармала хулжынна. Шаунамай шинзен үнчен хинчен шерх 1 процент итлара чүлеме девет. Шүртере бұқса драган компани бұшлығы зем білдерне дырық сакуна ұлжыны зем кіртнебе хаксене үстерме дивіне. Унзырбушне нумай хватерле жүртшін тұгакланы жив нормативне бұрағышлана. Шаунамай хаксем в 2 процент үсіне. Чаваш ендри шүртер инспекциям бұшлығы Иван Никитин балыртна дырық шинзем коммуналы бұл жуғаге мінжухлы үстіне хызем жұтла загларма бұлдарашы. Она иртне жүлге декабру үхібет анлаштармала жеш. Аза дереть пер. Шурценче бурнаган шинзем коммуналы булужужын шемье бюджетнчен 20 процент итлады каклаще булзан, взем патшалыхран субсидиелме булдараще. Халлиге шакмельбе вундогыр бинде пилик шержин узгурна. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.